akked yemma, baba akked yemma, adda akked gma, baba akked yemma, jiran d leḥbab, xwali d arumi, wa yuɣal d aɛrab, wayeḍ d arumi, wa yuɣal d aɛrab, wayeḍ d arumi. Teɛreq taɛrift-iw tekcem timura, teɛreq taɛrift-iw tekcem timura, ma yella d tamurt-iw, truḥ akka yixef-iw, tezga gar wallen-iw ur tt-ssineɣ ara, tezga gar wallen-iw ur tt-ssineɣ ara. Fazya, azul fell-am. Azul, azul fell-awen. Anṣuf yes-wen, anṣuf i Taddart TV, dagi s aɣerbaz n Inas. Bon, nekk isem-iw Fazya, d taselmadt dagi deg uɣerbaz n Inas. Sɣaray kan di tmurt, ṣafi 10 snin ayagi. S lferḥ d ameqqran d-usiɣ dagi akken ad sseɣreɣ inelmaden-agi. D acu d iswir i tettakeḍ aseggas-a, iswir n teqcicin n warrac-nneɣ i tesɣrayeḍ dagi? Sɣreɣ déjà aswir wis tlata, aql-i tura deg uswir wis rebɛa. Amek i ten-tufiḍ, wis rebɛa, meḥsub wwin-d iman-nsen? Oui, ça va, ttwaliɣ belli aswir wis rebɛa wwin-d iman-nsen, ttmeslayen taqbaylit akka. Ttmeslayen-tt, ttarun-tt? Oui, ttarun-tt, qqaren-d, qqaren-tt-id akken iwata, ttmeslayen-tt daɣen akken ilaq. Tzemreḍ ad d-tiniḍ acḥal iselmaden, tselmadin tesɛiḍ? Akka, 12. Deg ugraw-agi-inem, 12? Ugraw-agi. Graw, ḥemmlen ad d-asen? Oui, ttasen-d s lferḥ d ameqqran, ttasen i wakken ad ɣren, ad lemden taqbaylit. Ma tzemreḍ kan ad d-tiniḍ ma teẓriḍ, ma qqaren akkagini ungalen, tiktabin s teqbaylit, neɣ? Ttwaliɣ dakken ttawin tanedlist dɣa n uɣerbaz n Inas, ttawin-d idlisen, ttembaddalen-ten chaque samedi, ttembaddalen idlisen n wagar-asen. Ass-a ad iɣer wagi, ass-a ad s-yefk adlis-ines i wayeḍ bac akken ad t-iɣer. Lḥaǧa yessefraḥen. Ferḥen, yeɛni, mi i d-ufan tiqbayliyin, iqbayliyen, tella tutlayt-nsen, axaṭer, yeɛni, d iminigen, lemden tutlayt tayeḍ, tutlayin tiyaḍ, ttemlilin dagini deg uɣerbaz n Inas. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-tmeslayeḍ, ma tettwaliḍ-ten ferḥen ɣef wayagi? Ferḥen, ttasen i wakken ad ɣren, ad lemden taqbaylit. Ad sen-iniɣ daɣen tanemmirt tameqqrant i yimawlan-nsen i d-ittawin yal ssebt. Ɣas akken sɛan les activités nniḍen, mais xtaren, fernen taqbaylit i wakken ad tt-ɣren, wigi d lḥaǧa yessefraḥen nezzeh. Tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥit. Ṣaḥit Dda Ḥuna. Tanemmirt.